Mo pa enn teknisien, mo'nn poz lakestion, biensir, o teknisien, bann teknisien de minister e tou, pou nou get enn kou ki fer, efektivman, lozikman, ou panse, ou dir, ena inpe labou ladan. Anlev labou la, e ler sezon pli vini, be rezervwar la, li kapav kontenir plis delo, parski si ou anlev labou. Be, repons mo'nn gagne, se ki li danzere fer sa. Parski bann rezervwar avek so labou ki ena, avek tou so bann dese ki ena anba la, li vinn, kouma dir, li waterproof sa rezervwar la. Li protez so kont fisir, kont leakage. Se enn zafer extreman delika pou met masinn pou drag sa. Li extreman delika. Li riske nou al ouver bann fisir dan bann rezervwar ki nou pa ti kone, me ena, me labou, tou kiksoz inn kol li enn sertenn manier, pou koze kreol, inn kol li, inn ferm li. Nou, kan nou kalkile, nou pas masinn pou tir labou, li riske al tous enn zafer extreman delika dan bann rezervwar, se leakage. E la, lerla, li vinn danzere. Dernie fwa nou ti koze, li ti otour 40%, 41% apepre. E la, li'nn pas labar de 39,8%. Dernie sif ki mo'nn gagne. Savedir, li anba 40, li'nn ariv 39,8% an average pou nou bann rezervwar. Savedir kwa? Savedir ki nou bann rezervwar pe kontign devide e lapli pa pe tonbe, bann rezervwar pa pe ranpli kouma bizin pou ki nou kapav asir enn distribision delo dan lepei. Donk, nou ena enn crisis committee, enn komite de kriz ki zwenn toulezour. Mwa mem ki prezid sa komite la, toulezour, avek bann ofisie de mon minister, CWA, Water Resources Unit, ki nou get o zour le zour bann mezir ki pe pran, bann mezir ki kapav pran, an se ki konsern nou rezervwar, lazestion, me osi an se ki konsern CWA, so distribision. Kot landrwa ki pe penalize, kot landrwa ki pe gagn mwin, kot landrwa ki pe afekte, ki enn, e dezieman osi, ki bann leakage ki ena, ki nou pe bizin atann toulezour, ki bann doleans ki nou pe gagne, ki nou pe bizin zere. Donk, tousala, sa komite de kriz la, get sa, e mwa, tou le vandredi, mo report o kabine an se ki konsern lasitiasion dan lepei. Dernie fwa nou ti koze, sete le 30 zanvie 2025. Pardon, dernie fwa nou ti koze, sete le 14 zanvie 2025. Dernie fwa nou ti koze. Azordi nou le 30. E sitiasion la demann ki nou pas a lafaz 2. Savedir, faz 2, se enn nouvo plan pou permet nou zer nou bann rezervwar le pli lontan posib. Pena 25 solision ladan. Le pli lontan nou kapav zer sa delo la, le mie pou lepei. Nou ti dir ki ler distribision delo, depi le 14 zanvie, ler distribision delo inn sanze. Savedir sertin landrwa pou gagn li mwins, dot landrwa pou gagn li enn tipe plis mwins ankor. Tou depann nivo nou bann rezervwar, kantite delo dan nou set rezervwar, kantite delo nou ena. Donk, se enn zestion kotidienn ki CWA e Water Resources Unit pe bizin fer toulezour. Donk, nou ti pran sa mezir la, e li pa an izolasion, sa. Sa mezir la finn pran, me anmemtan, sa mezir, bann mezir ki nou finn pran la, li finn siporte par bann nouvo mezir ki CWA e le minister finn pran, par exanp, an se ki konsern bann water tankers. Par exanp, bann kamion sitern, kouma nou dir dan le zargon. Hein? 30 kamion sitern, maximum nou gagne. Plis nou pran sink private ankor, li fer ariv 30. Sa bann kamion sitern la, zot sorti pou alimant bann landrwa ki pli afekte par sa bann koupir ki nou pe fer la. Zot travay se sa. Parski ena sertin plas pe gagn li 5 er tan, 6 er tan, e sa osi, presion delo la feb. Kifer? Parski topografi, nivo ki nou ena dan rezervwar, e li pous nou a seki nou donn priorite sertin plas. Par exanp, bann lopital. Par exanp, bann lekol, bann sant de sante ki demann ki nou ena enn latansion partikilier e nou pe fer li toulezour, seki, ou kone, enn sant de dializ, par exanp. Li pa kapav res san delo. Mem nou kone nou dan enn sitiasion parey, me li pa kapav res san delo, nou pe asir nou ki sa bann landrwa la, sa bann plas la, sa bann institision la, gagn enn atansion partikilier. E nou finn pran osi ladesizion pou, dan sa kontinite de nou plan la, seki nou desid met bann tank delo dan bann rezion le pli afekte. Mo pa pou apel li bann mini rezervwar, mo pou apel li bann tre mini rezervwar, ki nou plas dan bann lokalite le pli afekte. E, par exanp, ena nou mete dan Notre-Dame, ena nou pou mete dan Lallmatie, ena nou pou met dan enn landrwa zot apel li Ti Rodrig, par exanp. Nou pe met bann 9000 lit, sa, si mo pa tronpe, non? 9000 lit, 9000 lit, nou bann kamion pe ranpli li, pou ki dimoun la, ena a so proksimite, kan li pe bizin delo, li sort travay, delo pa pe koule, omwin, li kapav depann. Li pa res san delo. Donk, nou pe met plizier bann mini water tank enn tipe dan bann rezion pou permet dimoun ki pe pas sa moman la pli severman, ena enn mwayin pou omwin deblok lasitiasion. Anmemtan, mo bizin dir ki nou finn ogmant nonb efektif dimoun ki travay dan nou bann call center, parski nou konpran tre bien ki dimoun kan li pena delo, li telefone. Nou sorti 13, mo krwar nou vinn 31, 31 azan lor telefonn, ki pe reponn bann lapel, ki pe pran bann konplint, ki pe kanaliz bann konplint. E par alaryer, ena biensir enn lekip loperasion ki nou finn ranforsi, hein, ki nou finn ranforsi. Nou finn demann bann inzenier ki ti pe travay lor lezot departman dan CWA, dan planning, dan lezot kiksoz, transfere, avoy lor terin, pou kapav reponn a latant de lapopilasion, reponn a latant dimoun e atenn sa bann konplint la. Enn moman nou ti finn ena, nou finn repar 1479 leakage. Sa ve pa dir ki nou fer tou la, hein, non. Ankor ena. E li bon konn sa sif la. Ena enn lekip ki mo'nn demande ki dedie a sa, pe fer ke sa, repar bann leakage, parski li kontign leakage la. Ou kone bann vie tiyo, nou pe koz vie tiyo la. Leakage la, se enn issue perpetiel ki pe revini sak kou. Pa bliye, 62 poursan nou delo perdi. Si 100 met kib sorti dan tiyo CWA, mwins ki 40 met kib ariv kot dimoun la, 62 perdi. Donk, li enn sitiasion ki nou pou bizin tackle a lavenir la. Me la, pou linstan, nou pe zwe enn tipe o pli prese. Donk, nou pe get bann leakage, maximum pe kapav fer, ena pa ankor resi fer, pe gete, me li pa kapav dir ki nou satisfe a 100 poursan, non. Me nou pe fer maximum an se ki konsern bann leakage ki nou pe regarde. Sesi di, mo'nn dir sa bann water tank ki nou pe mete partou la, nou met Baie du Tombeau osi, nou met Le Cornu, Sainte-Croix, nou pe met Chemin Grenier, nou pe met Chamarel. Mo dir nou pe deplas bann rezervwar dan bann rezion enn tipe. Nou pe rezionaliz sa bann rezervwar la. Pou ki delo la pli pre ar dimoun la. Biensir, li enn fason enn tipe ansien, arkaik pou donn delo. Me nou dan sitiasion la, la CWA tel ki ete, nou rezervwar tel ki ete, nou bizin rod tou le mwayin pou ki nou rapros delo, e mo'nn demande ki rapros delo le maximum de lapopilasion pou ki li gagn li. Sa ve pa dir ki pena konplint, sa ve pa dir ki dimoun pa pe soufer, non, dimoun ankor pe soufer la. Me nou dan enn sitiasion kot Delo, linn ariv, mo fek dir taler la, 39.8 poursan dan nou rezervwar. E apartir 39.8, ou kone, ladesant li vinn pli vit pou bese. Savedir bes la pou al pli vit. Nou stabilize avek enn tipe lapli ki'nn gagne, isi e la, inn aroze yer. Me fode pa nou fer nou ilizion la, hein. Nou pe bizin enn gro, vreman enn gro lapli, enn gro lapli de plizier zour. Sa osi, mo demann mwa si li pou sifi pou ki le nivo monte. E kan nou koz 39.8, toultan mo dir li, seki fode pa nou kalkil li 39.8, kan sek net, se pou zero. Non. 39.8, petet, kan ou'nn ariv enn tipe otour de 10, 12, petet, mo pe dir la, hein, a Zelemenn, be, ou'nn gagn labou anba. Ou'nn gagn labou anba. E donk, li inkietan, lasitiasion la. Nou pena 25 solision ki zer sa ki nou ena, enn zestion kotidienn, kouma mo dir, de lasitiasion. E se pou set rezon ki le minister, nou pe zer li avek CWA e Water Resources Unit dan enn fason kotidienn, toulezour. Toulezour nou le kone kot inn arive, toulezour nou le kone kouma delo pe distribie, toulezour nou le kone kouma, ki pe manke pou aziste, e desizion pe pran toulezour. Hein? Le Crisis Committee pran desizion toulezour kot bizin amande. Ena osi ki mo finn dir ki nou finn sispann irigasion pou kann. Le Crisis Committee inn pran sa desizion la. Le Crisis Committee inn pran ladesizion pou pran inpe borehole avek le prive. Nou ti'nn earmark plis d'une centaine apepre, hein? 174. Bon, tou pa ankor reysi gagn tou, me 174 borehole, bann lizinn, bann lindistri sikriyer, bann prive, bann faktori, bann irigasion ki ti pe servi, lalwa permet li, e nou pe demann kolaborasion pou repran sa bann borehole la, e nou pe pran sa bann borehole la an nou posesion. Biensir, pou ena enn tipe rezistans, nou kone, nou konsian, hein? Me la, nou dan enn sitiasion de kriz. Enn sitiasion de kriz demande dan lintere siperyer pei ki Leta rekiper d'une certaine manière pou ki li kapav zer lazestion delo. Delo, de tout fason, apartien a Leta. Terin kapav apartenir a enn sertin dimoun, me delo apartenir a Leta. Donk, si delo pa apartenir a Leta, mo demande ki nou, mo pa anvi servi lemo rekizisione, me dan enn fason share, nou partaze. Dimoun ki pe servi pou so lizinn, be, nou partaz li, Leta rant ladan, nou partaz li, CWA, nou pran pou ki nou kapav alimant lepei ankor, parski nou pe bizin servi tou resours ki ena la. Savedir, delo dan rezervwar pe bizin servi, delo dan larivier pe servi, delo dan nap souterenn, dan bann borehole pe servi. Donk, nou lans faz 2, nou pe rekiper bann borehole kot kapav. Mo bizin dir ki nou gagn kolaborasion, hein. Mo bizin dir ki, par exanp, Medine pe kolabore. Lapropriete de Medine pe kolabore an se ki konsern delo avek nou. Nou ena bann ofisie final laba, finn fer bann tes. E apartir de la, Medine pe kolabore. ENL osi pe kolabore, mo bizin dir. Group ENL pe kolabore, met a nou dispozision bann plas kot nou kapav pran delo. Me, nou dir dan sa faz 2 la, nou pena lot swa ki nou deside pou bann sa ki apel car wash. Lavaz loto, an se ki konsern car wash, linn bann. Selman, nou kone ki se enn se enn aktivite ekonomik sa osi. Li permet sertin dimoun gagn lavi. Hein? E bann car wash, nou pe dir, nou pe koz 15 000 met kib, mo pe bien dir? Hein? 15 000 met kib par mwa, delo ki servi dan bann car wash. Me selman, nou konpran ki nou pou donn enn moratwar. Hein? Enn moratwar, savedir nou pa pe dir di zour o landime, ou pa pou kapav lav loto la. Nou pou donn enn moratwar de kelke zour pou ki li kapav pran lezot mezir, mo krwar zot dir kapav lav a sek, sipa ena bann lezot teknolozi ki kapav lave, me sa mezir la, nou pa pe fer li de gete de ker, nou pe fer li parski lasitiasion exize ki nivo rezervwar pe kontign bese. E okenn indikasion pa montre nou ki nou pou gagn gro lapli, nou pe tann dir, nou pe espere, me pena okenn indikasion la, fizikman, ki montre nou ki nivo rezervwar pou remonte. Dan se ka la, nou pena leswa ki nou pas dan sa faz la e nou pou donn enn moratwar pou ki bann car wash, bann dimoun ki pe lav loto ar lans, tousala, pou bizin arete. Lapolis pou bizin met an pratik, nou pou ena enn reynion avek lapolis pou ki inplimant sa bann desizion la. Deziem zafer, an se ki konsern pisinn, pa pou kapav donn delo pou pisinn okenn plas. Li pou vinn enn deli. Si kikenn kalkile aste delo, pran delo pou ranpli pisinn, li pa lemoman la. Ena lezot priorite. Lapriorite, se gard sa delo la le maximum posib e donn delo lapopilasion e nou bann sekter ekonomik pou kontign roule. Donk, sa bann mezir la, li inportan ki dan enn faz 2. Savedir, car wash, avek enn moratwar, pisinn, lav ar lans, bann borehole, nou rekizisione, e bann borehole, se bann borehole prive, mo pe koz. Lapropriete ena borehole partou, bann prive ena borehole, bann lizinn ena borehole, ena bann dimoun ena bann borehole prive pou zot, ena bann borehole ki ti pe garde pou zot prop plantasion, pou prop, tousala, Leta, dan enn premie tan la, nou desid pou avoy bann lekip pou al idantifie sa e pran, parski nou pe bizin, ena kwa, 500 met kib, 600 met kib, 1000 met kib dan sertin, petet plis osi. Donk, tousala pou bizin, pou ki, dan enn fason rezional, tir delo la, nou kapav alimant bann rezion, donn bann rezion, zet dan nou rezo e alimante. Donk, tousala nou finn fer, e mo finn dir ki nou get li as a whole toulezour, dan enn fason olistik toulezour. Hein? Savedir, lazestion nou bann rezervwar, saki nou pe fer, nou pe retard ki nou rezervwar vinn vid konpletman. Hein? Nou pe retard ki nou bann rezervwar vinn vid konpletman. E, kouma mo dir ankor, si nanye pa fer, si lapli pa tonbe, si sa bann kondision la res tel ki ete, ena rezervwar pou a sek mars. Nou dir sa dan enn fason le pli serye ki kapav ena, avek tout lezinkietid ki sa kapav konporte. Mars, fin mars apepre, ant mi e fin mars, ena rezervwar pou a sek. Se pou set rezon ki nou pe bizin zer li dan fason nou pe zer li. Nou pa sever avek personn, nou pa fer li dan enn fason mesant avek personn, nou pa le penaliz personn, me dan kot nou ete la, tou dimoun konserne. Sanzman klimatik, nou trouve zordi ki inn amenn nou. Nou pa tousel, La Réunion osi, lil de La Réunion osi pe soufer parey la. Sanzman klimatik dir ki dan sa period la, ti abitie fini gagn gro lapli la, nou bann rezervwar. Realize, mo'nn get dernie sif, zot dir mem period lane dernie, nou ti lao 90%, 95%. Misie Diago pe dir 95%. Lane dernie, mem period, la nou pe tous labar de 39%. Ou trouv ladiferans, ena enn deregleman klimatik ki fer ki tou kiksoz inn vinn inprevizib. Mem la sa saler ki pe fer la, mwa, li pa ler pou mo koz seve so problematik. Me ou realize ki nou pe bizin zer dan sa ki nou ena. Bon. Mezir la, li faz 2. Mo espere ki nou pa bizin vinn a faz 3. Li li dan nou plan. Mo demann ki enn plan prepare pou ki nou get an faz, ki bann desizion ki nou bizin pran dan le semenn a venir, dan le, mem pa mwa la, dan faz 3, nou vinn faz 2, kot ena enn moratwar, mo dir, pou sertenn kiksoz, e de la, restriksion pou vinn. Nou konpran ki ena dimoun dan enn sitiasion ekonomik difisil, ena travay an ze, ena tousala. Get par exanp, an se ki konsern legim e bann crop, nou pa finn aret irigasion net. Kifer? Parski ena enn linpak direk sir le marse. Parski kouma nou koup so aprovizionnman an lo, me tou so legim griye, kouma tou so legim griye, me le marse morisien mem, dimoun, nou ena de fet, nou ena Kavadi pe vini, avek nou ena Maha Shivaratri pe vini, dimoun bizin legim, nou konsian de tou sa. Donk, an prenan an konsiderasion tou sa bann zafer la, ki nou pe pran sa bann desizion la. Tou nou desizion, li lie a bann konsiderasion pirman patriotik. Pirman patriotik. Lintere de tout un chacun prime. Se pou set rezon ki nou demande ki nou retard le pli lontan posib, par exanp, bann car wash. Le pli lontan posib. Parski nou realize, ena dimoun viv avek sa. Ek piske dimoun viv avek sa, nou posib. Epi la, nou retourne dan enn sitiasion ki nou pou bizin fer enn swa. Plis nou koste avek leseans de mars, plis nou pou bizin fer bann swa. Ek sa bann swa ki nou, sinserman, ou pa kontan fer sa. Ou pa kontan ariv sa moman bizin fer sa swa la. Parski li difisil. Kone la? Tre difisil. Kifer bizin fer sa e koup sa la, kifer, twa. Donk, se bann soz. Mo ti'nn lir kelkepar bann propozision kifer nou pa profite, mo azout sa ladan, kifer nou pa profite pou netway nou bann rezervwar, hein. Isi e la, bann dimoun inn poz mwa lakestion, inn demande, kifer nou pa profit lokazion pou netway nou bann rezervwar. Mo'nn lir enn artik mem lor Facebook de Paul Lismore, hein, kot, a vrai dir, se enn kestion pertinan ki li'nn poze, ki boukou dimoun poze, hein, kifer nou pa profit lokazion netway nou bann rezervwar. Mo pa enn teknisien, mo'nn poz lakestion, biensir, o teknisien, bann teknisien de minister e tou, pou nou get enn kou kifer, efektivman, lozikman, ou panse, ou dir, ena inpe labou ladan. Anlev labou la, e ler sezon pli vini, be rezervwar la, li kapav kontenir plis delo, parski si ou anlev labou. Be, repons mo'nn gagne, se ki li danzere fer sa. Parski bann rezervwar avek so labou ki ena, avek tou so bann dese ki ena anba la, li vinn, kouma dir, li waterproof sa rezervwar la. Li protez so kont fisir, kont leakage. Se enn zafer extrememan delika pou met masinn pou drag sa. Li extrememan delika. Li riske nou al ouver bann fisir dan bann rezervwar ki nou pa ti kone, me ena, me labou, tou kiksoz inn kol li enn sertenn manier, pou koze kreol, inn kol li, inn ferm li. Nou, kan nou kalkile, nou pas masinn pou tir labou, li riske al tous enn zafer extrememan delika dan bann rezervwar, se leakage. E la, lerla, li vinn danzere. Parski, tout fason, sa kantite labou ki nou pou tire la, dapre bann exper, li minim an poursantaz pou kantite delo ki nou pou gagne. E sa, li enn kestion pertinan ki tou dimoun, hein, ena drwa poz zot. Me selman, nou bann rezervwar anba, li ena le sol, later anba. E si nou pas sa pou tir maximum later, nou riske. Pa dir li kapav arive. Li kapav pa arive, me si arive, grav. Nou riske al tous sa letanseite ki ena anba la, ki kapav, a se moman la, nou trouve rezervwar koumans leak. Parski nou al grat sa. Ou kone, parfwa, ena bann dal lor lakaz, li pa koule. Ou pran lans, ou mont lao, ou pran enn bros, ou netway ou twa, apre de zour, lakaz koule. Parski ena bann leakage ki petet salte anpes li koule, me ou pe kalkile, ou dir, mo met li prop, me kan ou met li prop, sa salte ki ti dan sa bann fant la, dan sa bann leakage la, li permet ki delo rantre. Rezervwar la, sa ki mo'nn konpran, li ena sa bann spesifisite la, nou bann rezervwar. Si ou met masinn ladan, ou koumans fouye, Li pa enn zafer ki konseyab. Mo prefer fer konfians a bann exper lor la, parski li ena enn rasionalite dan sa ki zot pe dir. Grosso modo, se enn tipe sa. Donk, nou kanpagn pou kontigne, bizin pa gaspiy delo la, bizin servi li dan enn fason efisian, bizin konpran ki nou dan enn peryod de sesres sever, tre sever, e ena sertenn restriksion ki lapopilasion, nou pe demann zot bizin fer, hein? Tou pa parfe, biensir, kamion delo parfwa an retar, kamion delo pa resi vini, nou pa pe resi atenn tou bann leakage ki pe ena inpe partou, partou, wi. Hein, dan labsoli, li pa parfe, se vre. Me nou ena enn balans pou fer ant lazestion de sa delo la, ki laresponsabilite di minister CWA, e enn balans e donn dimoun delo pou zot kapav viv, bann soz ekonomik kapav kontign roule. Donk, balans la pa fasil e lasitiasion pa pe ameliore. Donk, se pou set rezon ki nou pran ladesizion, par exanp, pran borehole, par exanp, met bann tank partou, ogmant nonb kamion delo, ogmant efektif dan doleans, bann car wash, lans delo, avek bann car wash avek enn moratwar, bann delo, pisinn, hein. Donk, tou sa bann mezir la, li vinn enn deziem faz ki nou pe rantre. E mo dord, se ki nou bizin, nou tou ansam kolabore, kolaborasion. Biensir, ena bann moman de koler, pa pe gagn delo, ena bann moman de fristrasion. Li konpreansib sa. Tou dimoun koumsa, nou tou konpran sa. Me lasitiasion est telle ki ete. Ankor enn fwa, deziem pwin de pres, mo pa la pou fer okenn blame game. Mo pa la pou zet, pou linstan, se pa sa. Mo priyorite, se zer lasitiasion ziska ki nou pas sa peryod kritik la. Biensir, pou ena bann mezir ki pou bizin pran a lavenir la. Pou bizin. Pena 25 solision. Me, pou linstan, la, nou pe zer avek sa ki nou ena. Si ena kit kestion? Zis kann ki pa irige ditou la. Zis kann ki pa irige, wi, irigasion kann. Non. Pardon? Redir mwa? Eski li pe pran delo dan bann rezervwar kouma Poudre Dam e Camarine Falls? Savedir kot CEB kontrole? Wi. Mo bizin dir ki nou finn ena enn sesion travay avek CEB, kot CEB, kot kapav ed nou lor Tamarind Falls e ki kote ede ankor? Redwi. Redwi. Li pe ed nou, kot nou pe bizin, nou pou ponpe, pou ki li donn nou bann delo kan li fini fer roul so tirbinn, prodwir so kouran, nou pran sa bann delo la, laplas delo la ale. Eski pou ena ralonzman de zer de koupir? Me la ou ariv dan faz 3 la ou? Non, nou ankor dan faz 2. Hein? Nou pou, ou kone, nou pe etidie li dan enn fason kotidienn. Toulezour nou pe get li. Toulezour nou pe monitor lasitiasion. E mo bizin dir, ok, ou kone, ena dimoun pa realize, ena de departman. Enn departman se Water Resources Unit, li zer rezervwar delo la. Ok, tou lapli ki tonbe, tou delo ki rantre, tou kanal ki ranpli bann rezervwar, Water Resources Unit zer rezervwar. Lazestion, li avek Misie Jhogoo, li zer rezervwar la. Lazestion de filtre delo la, netway delo la, avoy li dan distribision, se CWA. Donk, toulede bizin mars de per. Misie Jhogoo, Water Resources Unit donn lakantite, CWA, Mister Matadeen avoy lakantite. Donk, sa koordinasion la, sa de la primordial. E nou, o sein di minister, nou tom omilie, kot nou get li dan enn fason inpe pli larz, dan enn fason olistik, ki nou get ki so sinkronizasion fer, e osi dan enn fason depasione, kot petet de zestioner, ena lezot kiksoz ki bizin gete. Ena so dimansion de la zestion di pei, politik, zestion de lanasion ki nou bizin gete. Alor, petet zot get li dan enn fason tre zestioner, ki parfwa nou aksepte, me parfwa nou demann ki osi nou ena enn lot apros osi, enn trwaziem lapros ant de zestioner, ena enn trwaziem lapros, savedir permet sertenn sekter viv, par exanp, pa tous legim pou linstan ditou. Se enn desizion voulu. Si ou ti ekout de teknisien, zot kapav dir, "Wi, be, ti bizin aret sa osi." Lozikman, ti bizin aret sa osi. Me ena bann desizion voulu, retard bann bann car wash. Se enn desizion voulu. Me ena enn moman kot bizin pran enn desizion e, par exanp, bann borehole. Pa de gete de ker ki nou pe pran bann borehole. Se enn gro desizion politik, sa. Kouma dir, ena kozestion dan sa borehole la, kouma nou dir. Me se enn gro desizion politik ki nou pe pran la. E nou pena swa. Nou bizin pran, parski nou bizin delo. Donk, tousala, CEB rant ladan e mo bizin dir, sekter prive pe zwe le jeu. Wi. Me zot bizin, be, dan pisinn la avek delo, kantite delo ki ena. E konsernan bann car wash, zot pou gagn enn moratwar? Nou pa ankor pran desizion. Mo panse taler nou pou pran desizion lor la e nou pou kominik li dan enn kominike ki pou sorti prosennman, hein. Nou pou get enn kou, hein, pou permet zot reaziste zot, hein. Nou pa kapav pran zot di zour o landime, ou sa, me reaziste zot pou ki zot kapav sirviv, hein, sirviv. Me kouma lapli tonbe, kouma lasitiasion revini a normal, toutswit nou pou relase, nou pou aziste. Eski pou ena enn ed finansier ki pou soutenir? Pardon? Eski pou ena enn ed finansier ki pou soutenir sa bann car wash la? Pou linstan, mo pa kapav dir sa, mwa. Dot kestion? Se bon? Kler? Le chiffre de 62 % de d'impôt qui se perd dans les tickets, est-ce qu'au niveau du ministère, vous avez essayé de réfléchir comment on peut adresser ce problème-là dans le futur, on va dire ? Ouais. Même si là, nous, on parle de crise. Ouais. Bon, mo panse ena enn lekip ki pe reflesi lor la. Me selman, 95 % nou lespri pri dan lazestion kotidienn. Hein? Mo panse ki li pou vini, se enn issue ki nou pou bizin tackle dan le, se pa enn zistwar ki nou fek tande sa. Se enn zistwar ki vini, retourne, revini, vini. Kouma dir, me, soz sa. Kouma apele? Rivière des Anguilles Dam, sa, dan tou bize ou tann li. Sa osi, 62 % la, mo'nn tann li avan, mo'nn tann li, mo pe retann li la. Nou bizin fer tou ki nou tann li mwins a lavenir. Bon, mo bizin dir ou ki li pou vini, refleksion la ankour o sein di minister, ena bann, nou diskite, nou koze, me latansion nou pe done, la pou linstan, se ki, ou kone, tou delo ki nou pe tire dan, li vre, tou delo ki nou pe tire dan nou bann rezervwar, nou pe avoy kot dimoun, be 62 % perdi. Lor sak 100 met kib ki ale, be, 60 perdi, zis 40 kot dimoun la. Se le doub. Si ou bizin 100 met kib, nou bizin avoy 200 kot ou pou kapav gagn 100. Li enn aberasion. Me se enn fe ki nou ena zordi dan lame la. Mo pa bizin retourn lor sa fame, kouma apel sa? Pipe Replacement Program, 700 milion la. Se pa le moman. Malerezman, se pa le moman. Ena enn kriz la. Mo prefer zer kriz la. E a lavenir, on verra. E ki finn fer, ki pa finn fer, e ki bizin fer, e nou va get enn kou, non, te. Me la, linportan, se permet lekonomi roule, permet dimoun viv, permet dimoun la, dan sa period la, o kotidien, hein, mo bizin dir o kotidien, nou pe swiv ladistribision e tou sa bann zafer la. Me li pa enn zafer fasil, me mo ena konfians ki nou pe gagn koudme lapopilasion, le sekter prive, bann ONG, tou dimoun, hein, le kabine osi, mo bizin dir, bien, boukou de soutien lor la, lor sa sitiasion la. La, se le moman pou reflesi lor tretman delo ize, parski delo la pe servi, me pe perdi osi an mem tan. Wi, wi. Me mo bizin dir ou ki nou pe reflesi lor boukou de soz, hein. Bon, mo pa le servi mem refleksion ki ti servi pandan 10 an pe reflesi, e mo vinn dan mem refleksion, hein. Nou pou retrouv nou dan le prosin 10 an, dan mem sitiasion. Si mo reservi mem refleksion ki servi 10 an, pou retrouv nou dan, enn tipe kouma CEB. Si nou dan mem laliny ki nou ale dan 10 an, be, pa dan 10 an, dan kelke tan la, nou pou tight. Donk, nou pou bizin pran bann mezir, pou pran bann mezir a lavenir, bann kourazez, solid, petet ki pa pou fer plezir, me pou bizin, pou kapav regle sa, parski sinon, nou pe trouve. Avan, kan lapli ti pe tonbe, toulezan, ou gagn ou 95 %, kouma misie Jhuboo pe dir, korek, enn ti moman fini pase. Kouma? Me de tout fason, kouma gagn delo la, tou dimoun rebliye la. Fode pa, sirtou fode pa. Fode ki nou pran bann mezir pou ki lasesres la pou lane prosenn pou parey. Sanzman klimatik pa pou arete. Donk, pou bizin bann mezir, vinn avek bann propozision e on verra. Me la, pou linstan, lazestion kotidien de sa bann problem la, li pran 95% nou letan. Non, me, kouma mo dir ou, tou mezir ki lalwa permet nou azir pou pran delo, nou pou pran. Tou. Nou pa le pinpoint personn, nou pa le menas personn, tou. Tou mezir. Si an faz 3 ou an faz 4, pou bizin pran, pou bizin pran. Pa pou ena leswa. Parski bizin delo la. Nou bizin get, a enn moman done, nou priorite di pei, di gouvernman. Donk, mwa, mo ase kler dan ma tet ki mo priorite se kwa? La. Lapopilasion, lepei, lekonomi, nou pou aziste par rapor a sa. Pena lezot konsiderasion deryer sa ke sa. Donk, ou pwin, wi, si lasitiasion exize a lavenir ki bann lizinn ki pe tir delo dan borehole pou met dan boutey, monte, be, si fodra le fer, mo get lalwa ki dir, biensir, dan enn fason legal, hein, me nou pou fer. Misie minis, bann borehole atraver lepei, zot deside itiliz boukou delo, eski pou ena mezir lor sa? Bann mol. Wi. Non, me tou, wi, wi, me tou konserne, bann mol la trouv dan pei, dan Moris, non? Ayo News, be, nou kone, li dan Moris. Be, si dan Moris, li bizin aplike lalwa pou tou. Hein, tou sekter ki konserne. Nou pa le fer li dan enn fason de penalizan ouswa dan enn fason pe target enn sekter plis ke dot. Be, la, nou bizin ariv mezir ase pli drastik, sa bann mezir la, ki tous enn tipe lekonomi. Pena swa. Hein? Nou a gete, qu'est-ce que l'avenir dira, e apartir de la, nou get nou priorite. Se bon? Good? Mersi.